El quetzal, la joya emplumada de Centroamérica. El quetzal es famoso por su plumaje verde iridiscente y su larga cola, que lo convierte en uno de los pájaros más hermosos del mundo. Habita en los bosques nubosos de Centroamérica, donde es considerado un símbolo de libertad y belleza. Su elegancia es tal que parece que siempre va a una gala de Hollywood. Si tuviera un guardarropa, probablemente estaría lleno de trajes de diseñador. Es el modelo de pasarela del reino animal.